Biyake gima umwanchi omuriye betaseni kia Ndizi TV no gosemera kwanda na kwabere kugutwara oburigiriria borobya nabaigoko ego kelia emerobelio a aime getaseni keiga nebiro binde nande ngo kwarigania a semesa ya magana maya elinde ngo manye na yabereka gokorekana korwa chingongo chonsi inyechense nabakwenda gutubwatia a sensemo chiche mitandao a sensemo ya Facebook gwetera Ndizi TV News Digital nabiga sense media YouTube gwetera Ndizi TV News asense moye website na watunya gwetera www.ndizitv.net diretera na Fridah Kerubo nolio kane kiabuna chibi chane iliogiria gwekera sole asenchira ya bene nere Sara Mumanyi asense mo chibi arokelio ni gotokubata nere Rose ose Lydia Mose Mwanchimuli etoska tonyegera ngwira nanda sege keke Kerubo elinde mengo komanya amange asenchera yobwenye. Mwanchi umurigereria ngo kwarigani bene ilinde tobeto gusanga asobwamo gochaka bona iga goika omoelio Amayia yebire bigani otoko yachaka korwase county ya Kisii asengo kumenya buna omongino yomo aserieta Anastasia Mora nigo ale nekia kwegokeria magega yo musamaria oyomo wesoke bene nabo igo kumwagachira enyumba aso musamaria yo aserieta Douglas Moseti Nyang'au oyo obereka koleta omogoko asenkeyo kolengana n'abanyakenyoro korwa ase kenyoro wosekuru ase bunge ya Bonchari ase kenyoro gya Morambo kike gutoka ase wodi ya Bomariba nigo babere bakogokera egetambo kirekyo ase babakorera buna nigo mongino yo abereka gochandika ase getambe nigo baganirie omusamario yo kogenda no moyo yo nabo igogo konya abantu ababwate omuchando buno bw'omongino yo nigo nkoira nelingambi ya mono ase ng'encho yo mwana tagira asia yaratokoreire ndundu anyakorora kinyoreke togokorera buna yari tagira asia tokorera Bibilia egoteba ase gitabu kiemereng'ani ng'aki 28 ogosoma kwa isano ibere omonto orakonya omotaka oyo osesenigu bono nabo togotenga tagira asitigasesenigu ase ng'encho yarakorire mong'ino oyo omenyire ase akong'u chinyomba chikomogwera orara isiko amatatu gwasoku buna mwarora naende ogenderera komenya n'obogima obo igo bono togwakira omwana ndage ng'ambi ya mono sana ase okweri kwaye erure gosira omong'ina mora inche buna amanyete omong'ina mora iga atigete buna entakana korwa nkagete ndabasa goteba emiaka 40 yaerire mpaka bono iga omong'ina mora korwa miaka 40 yaerire iga ndogwaka biase omwana ndagi akogorokereria aganto gari okobeka omotwe ing'aki abanto baminto togateba omwana ndagi tiga tomosabera amaya ase akona gotacha bona goseboka naende nerwete gosira chintakana ase ekenyoro gionsi gosa ase constituency yaito ya Bonchari Omorai wense Dr. William Ruto nigo ara omorobelio bogoikerania egeikaro gie baraza ya bawaziri asensemo ya Naivasha ime county ya Nakuru okwana Ruto nigo abagakwenekebna nigo arachie goikerania chire chiaye asaba Kenya wetera kwenekebna oikeranire amagendero ase chinsemo chinga kechio boigo nigo abagakubolia abarai kumobwatesia anemono asense mo yobochenu yokweneke mnakera oyomo ngoenyorerare obochenu oboikiranu asensemo yokorosia uchumi nabo igo kwegerera omorobelio bokwagacha chinyumba chiligorire nsekegima ase amochia bali bagendete kopinga omorobelio yo na kweneke mnanigo oroibwengencho ase serikali ya Kenya kwanza na nigo orachikobago kwenekea obokoleri borobia chinga kecho boigo nigo abaga kwegerera omorobelio na kweneke buna nigo orabe gokoreta amabaga yemeremo asensemo yabasaye ekiokerabe kegokinya uchumi. I see many of you trying to still say, oh, you know, the levy. Forget about the levy.
Let's discuss about the jobs. You know, the people who don't want the program will tell you about the levy. The people who want the program will tell you about the jobs, will tell you about making sure that we have decent households and making sure that we have new home owners. So I think we are past. In fact, the court said we had left out some people who were not paying the levy. And I said, oh, this is good news. Magega yoyo kabeire omurai wense okane wense ya Kenya Uhuru Kenyatta wesokia bene na boigo komochia oborai ase serikali ya Kenya Kwanza nigo mokonyi bomurai wense Gachagua Rigathi abereka wesokia bene na boigo koiranĩria chingwa nicho okwana Gachagua ni gabaga koendekia goika babe bakumurikira oborai bweta erinde korosia na gusikia bosio ense ya Kenya oika babe gusonsora emechando ya betege kwenekigwa ase oborai bwaita. I had somebody saying that you should not look at the rear mirror. I want to encourage you to continue looking at the rear mirror, because the inventor of the motor vehicle was not mad by putting the rear mirror. In your leadership, Your Excellency, you have made it very clear that no Kenyan should be left behind. So you must continue looking at the rear mirror to make sure that all Kenyans. Magega yomurai kiama gia ODM Raila Odinga koralia bene koligia emirimo ase yomunyako sekoba omunyakirugo ase Chinsa chobomo bwa Afrika wana nigo egati ya barai korwa asobomo bwa Azimio la Umoja babere bagwesokia bene na boigo korwa chingwa na chiabo kubwatikana ninganeyo okwana omurai kiama gia DAP Kenya Eugene Wamalwa nigo abaga kwenekebna no Raila Odinga kago chigosoka kurwa asense moyo bwamereri we serikali nigo barabe bakubwatirana na boigo kweneke bnango tinyabale obokoreri we kiama gia Azimio. We want to give Africa our best, and Raila Odinga is not just a Kenyan patriot. Raila Odinga is a Pan-Africanist. Na huyo ndio yule tumesema bara la Afrika, wakiandika ile historia ya wale wapiganiaji wa ukombozi wa bara la Afrika, jina la Odinga will rank against many other names. Sababu kiti hiki hakitakuwa cha Azimio ama cha Kenya Kwanza. Kiti hiki ni cha Afrika Mashariki. Okongusana na nigo kwa berego kwenekigwa gati ya baraibe kiama gia UDA asensemo ya Taita Taveta askolende litko lero abarayabu baba kubwatrana na boigogo cha amo na gutwara egeikaro eliokomulekera amangana ase kiamekyo osanga na balikiba mangana nigo baenekia gochigosonsora emechando na boigo kwenekya bunango tinyabale obokoreri bwekiama gia UDA asensemo ya Taita Taveta boigoni go babere bakoboria abamenyi benseme yo wesoke bene na boigo kwelikia ase kiamekyo asibane kebna nigo barachiko baba gusira omurai bwense asokwane kebna obeire kago ikeranya chira echiabete gakolia chinga kiche campaign toka tufanye uchaguzi 550 na Wataita msipogeuka hakika mkamuunga rais wetu mkono. Mnajua ni ngumu, kibinadamu ni ngumu. Mtu anayekunga mkono ndio nasema mimi wacha nikamfuate huyu kwa sababu kutakuwa na zawadi. Sasa msipomuunga mkono atawapa zawadi gani? Na tunamshukuru rais wetu William Samoei Ruto pamoja na timu yake ya technical ambao wanadili na mambo ya uchumi kwamba sasa dola yetu imeshuka chini. Na tunafurahia sana maana sasa hata itakuwa ni rahisi kwetu sisi wanachama wa UDA kuingia na kuhakikisha kwamba tunazidi kuregister wanachama wetu wa UDA katika Taita Taveta County. Tumekubaliana ya kwamba tunaweka vichwa pamoja kuhakikisha ya kwamba tunajenga chama. Wakati uliopita, uchaguzi uliopita, watu walipigana, watu walikosana,
alafu tukasambaratika, alafu vile vile pia tukakosa viti kadhaa wa kadha, hatukuwa hata na mbunge moja. Sasa tuko na women rep na 1 MCA, so tumeamua tushikane, tuungane ili tuhakisha Abakenya nigo bagendete kurwa ebirengereryo byabo kubwatikana n'omurubiryo Amayia oyo bagokorwa ase ewizara y'ekisemi kubwatikana n'ogwakana school fees gwetera omurubiryo o e-citizen okwana nabaliki bamangana nigo omubunge kurwa ase ensemo ya Ladera Abdikadir Hussein abagakomokia serikali ya Kenya Kwanza kubwatikana n'okoreta omurubiryo yo chinga kyabagakoene kebuna nigo obokoreri bw'ekisukuru aburabe bogotenenirwa chinga kya serikali erabege kunyorwa kubwatuka kibesa gocha ase ekisukuru ekyo. Mashule zetu wananunua maji na cash, wananunua chakula na cash, wanafanya mambo mingi na cash. Sasa mkiweke pesa zao kwa e-citizen na hawataweza kutoa kati wanataka, si ni shida? Hiyo ni maanisha kwamba mtatatiza mashule zetu. Jukumu yetu ni kuhakikisha kila mwanafunzi ambaye ako kwa umri ya kwenda shule ameenda shule. Tutafanya hivyo kwa kuhakikisha ya kwamba transition kutoka primary to JSS 100%. Kutoka primary secondary 100%. There is a acute shortage of teachers. Junior secondary, primary, secondary, there's a acute shortage of teachers, and if something is not done, then the whole Liberera lya gisiasa nigo ligendete kwenekigwa ase chi county soko ngusana na kwendete kwenekigwa gati ye chi governor nabo igo abakonyi babo nabo keirire gusikina kikeirire egetambo kirokie baraza lye chi governor gusaba konyi be chi governor gotwara ebikaro nabo igo gukwanera amangana yo osanga nigo babere bakwenekebuna e county ya Kisii nabo igo e county ya Meru nigo obokoreri bwabeire bokwirana magega kubwatikana no kungusana na aigati ye governor na baigo abakonyi babo kurinde nigo babolia okoigwana kwenekigwa chinga kichonsi elinde kwenekia amagenderero ase chi county cho. To our governors, we as a deputy governors, we are ready to work in harmony. We are ready to be a team player with our governors. We are also ready to collaborate and work so that watu wetu wananchi waweze kupata huduma. Tunajua wanaoumia zaidi ni wananchi kwa kukosa kutendewa maendeleo. Kuna msemo ambao inasema fahali wawili wakipigana nyasi humia. Governor na deputy governor wanapozozana, wanaoumia zaidi ni wale wananchi ambao walimekuwa na imani na nyinyi. Engana yogosarwa ku mwana munyarukani gegendete kuira emeli asense ya Kenya ekiokeirire ababwatani wesokia bene nabo igokobeka emerobeli emikirano elinde gotanga ogosarwa ku mwana omunyaruka asensemo ya Migori nigo ababwatani baba bagwesokia bene nabo igokomochia chimbwa chia bakenya abagenderete gosara abana abanyaruka aselitko lero baba korwa amaigelio nabo igogokora e campaign yogokora ogosarwa ku mwana munyaruka. We have the Ministry of Interior, the police and other avenues. These are members of the community. They are not strange. The borders will use the routes within the areas where they live. So they will be the watchdogs of the community. So they will ensure that anyone perpetrating, anyone promoting is held responsible and law will follow suit. To intervene with power to let these girls know that there is danger ahead. You know, we as Koreans, when a lady is not married, then that's like an insult to the family. Now we have come up to educate these girls so that it's quite an insult to the community or to the family. They are supposed not to go
the they are not. Mwanchi umurigereria korwa soro botioroni gona ikire omoelio wa magana maya asevire biga korende toska tonyegerage koraga ensa eyemo ayona mange nenyara sinchira iyo wikirano nabakwenda gutubwatia Chinsemo chiche mitandao sensemo ya Facebook gwetera Ndizi TV News Digital nabiga sensemo ya YouTube gwetera Ndizi TV News sensemo ya website nabakwenda gwetera www.ndizitv.net maiga chikamera soko ene kibna ebichana boigo eliogiria gwekera sole asenchira ya bene nere Sara Mumanyiri taria ne Fridah Kerubo twara oburigereria borubia.